Ka zawn ka rak kal dingmi hi Jesuh nih Johan a ngan pathum a hme pathum le Johan a ngan pathum a hme panga a chimmi ti le thlarau in hrin na si lo ahcun Pathian pennak cu na hmu lai lo, na lut lai lo tiah phungbia cawnpiaktu saza pakhat sin rak chimnak te kha ka zawn kan rak zoh hna lai. Pennak hi a hmu lomi zong kan um i a co lomi zong kan um i a lut bal lomi zong kan um. Zeicah cawnpiaktu kan nei lo, chimtu kan rak nei lo ruangah a si. Johan ngan pathum an pathum Jesuh nih cun ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a ti. Kha Pathian pennak na hmu bal lo si ko lo maw? Zei ruangah na rak hrin ṭhan lo ruangah si lai cu. Cu ruangah pennak chungah pennak a hmu khomi pawl cu zei ma hrin ṭhanmi kan si. Cucaah pennak na luhnak dingah hrin ṭhannak na herh tiah pali a cung i ka rak chimmi kha. Pahnihnak hin Johan ngan pathum panga ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo ti. Hrin ṭhannak dingah ti le thlarau in hrin ṭhan na herh. Na thlarau kha hrinmi si hau. Hrinmi na si tikah tipil innak zong na hau. Tiin tipil ing i khamhnak a comi nih pennak chung luh i pennak a hmumi cu an si. Matthai ngan 12 a hme 28 ah khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian thlarau a si. Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter te. Kha cucaah vancung pennak timi hi a rak phanhnak BC a hlan kum thong hnih hlan Jesuh vawlei Mary nau inn i Pathian kha taksa a rak i Mary nau ah van hlan a rat ah khan pennak vancung pennak a rak kan phurh cang. Tuchun tiang Laimi kan chat ah a chimtu kan tlawm tuk rih, aupitu kan tlawm tuk rih, zei ruangah kan rak co lo, kan rak hmu lo, chimtu kan nei lo ruangah a si. Study hna sih, chim hna sih, kan sawm hna ka mi ministry hawi pawl le evangelist pawl, pastor te. He kan chat aupi hna sih. Mathai 23 lei thum phungbia cawnpiaktu saza le Farasi mi hna vancung pennak cu mi kha nan khar kanh hna. Nanmah cu nan lut duh ṭung lo i nan onh fawn ṭung hna lo ti kha. Cu pennak Jesuh na phurh cangmi hi rak ka theithiam u zaangfahnak te. Khrihfa upa nih kotka an khar i pastor te nih kotka an khar i vanram uk hna kan chat ah kan au duh lo pennak thawngṭha chimmi kan khar i Ṭial Lian Thang te hna kan au duh hna lo pennak kotka kan khar come on on nan kotka ong cang nanmah zong kha nan luh lo pin ah mi tam tuk nan khar hna kha ong u nanmah zong kha lut u lut ve u Nan Khrihfabu ningin pennak chung nan luh ahcun dawtnak nan chat a karh lai, remnak na karh lai, daihnak na karh lai, Thiang Thlarau ṭhawnnak na karh lai. Please. Mathai 20 le kha 31 an ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlang nu hna nih Pathian pennak chungah an in luhkanh cang hna lai ti Jesuh. A ṭap hrammi hna, misifak, hlawhhlang, santlai lo ka si tiah mi tang ai dormi hna an in an kan lu kan dih cang. Cawnnak tete nei lomi lamkam i a vak vaimi nih pennak chung an kan lu kan dih cang. Mifim pawl nan kutka kha ti hlah u, ong cang, nanmah zong kha lut cang. Mathai 7:21 Bawipa, Bawipa tiah ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai lo. Ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Vancung pennak chungah luh na duh maw? Tuah u a timi pawl tuah hi kotka ong cang kan ti kha. Kotka rak ong na lut ve lai hi rak kham ti hlah. Mark 10:14 Truly, truly, I say to you, whoever does not receive the kingdom of God like a child shall not enter it. Ngakchia te bantukin na si lo ahcun, nai thlen lo ahcun, pennak chungah cun na lut kho la lo ti. Ngakchia te cu zei bantuk nun dah nei mi tangah ai dor. Ngakchia cu chimh a ngai tuk, nu le pa chimh a ngai tuk. Mi a hua hna lo. A ngakchia hawi an sik zong a ngaihthiam colh, an i kom kho colh. Cucu ngakchia thinlung ruahnak cu tuk lawng kha vancung pennak chung a lut ding. Mathai panga pakul. Phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut lai lo ti. Hlan Farasi pawl kan timi phungbia cawnpiaktu an rak fel tuk, rawl an ul tuk, thla an cam tuk. Bantuk hna kha dawkaw pennak chungah khana pawl nak nan fel deuh lo cun ti cu kha. Kan nih Sunday lawng kan i pum. Peitin pennak chung cun na lut khawh lai. Na hmuh lawng na hmuh lengmang a lut loin num kawl ah kha. Mathai 18 pakhat pali nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo ti ko hi ngakchia te bantukin chimh ngaihnak tangdornak Mark 10:23 How difficult it will be for those who have wealth to enter the kingdom of God. Mirum mi pawl hna ca cu vancung pennak chung luh cu a si kho bak lo ti Jesuh nih Mark 10:23 zei ruangah kaltak duhmi an nei lo, cawn duhmi an nei lo. An ṭhutnak a ṭha tukmi kha toidornak an ṭum duh lo. An fimnak khan a fim lomi an nihsawh hna. An tangka neihmi an kaltak duh lo. Cucaah pennak chung luhnak ding cu thil kaltak si, nun cawn si. Ngakchia te cu ṭhut a cawng, dir a cawng, kal a cawng. A ṭhut kha a kaltak i dirnak a kal. A dir kha a kaltak i kalnak ah cawng. A kalnak kha kaltak i dirnak ah, tliknak ah, pernak ah, hlawhnak ah. Cucu ngakchia nun pakhat. Cucaah pennak chungah ka lut la, ka co ve la na ti ahcun na kaltak dingmi a tampi kha a thiang lomi, na sual palhnak, a ṭhalo ti na theihmi, kaltak dingmi tam tuk. Mark 12:34. And Jesus answered weakly, You are not far from the kingdom of God. Hi pa hi a ting fel ngaimi nin pa kha cun na dawt lai ti pawl Jesuh a cawnpiak. A fel tukmi kha ra. Ngakchia te nawl Pathian nawlbia zulmi pa. Pennak he nai hlat lo ti. Pennak he ai hlat lo i kot ka ram ummi kan tam tuk hi. Luke pakua 27. Hihi i cinken u Pathian pennak a hmuh hlan tiang a thi lo dingmi an um tiah ti hna cu a zultu pawl lakah khan si rua. Luke 18 16 17 ah hin Pathian pennak cu ngakchia nih a rak i cohlan bantukin a cohlang lomi cu cu pennak chungah cun an lut bal lai lo ti. Pennak chung luhnak dingah ngakchia lungput kan neih hau hi. I ngaihthiamnak, tangdornak, mi cohlan khawhnak, huatmi kha komh khawh ṭhannak, chawnh khawh ṭhannak, cu pawl cu pennak chung i ai telmi Korin kuat khat a ngan 15 50 hin ti le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lai lo. Flesh and blood cannot heritage co. Ro a co kho lai lo ti zei bantuk ro? Pathian pennak ro, zei bantuk ro? Jesuh ro. Thluachuah hmuh lo kha si ko an ti le sa nih cun thluachuah hmu bal la lo. Ti le sa duhnak tuah lengmang mi. Negative a chim lengmang mi. Biachia chia chim lengmang mi hna pawl. Ti le sa nuamhnak kal a duhmi hna pawl nih cun pennak cu co khawh si lo. Thluachuah na co bak la lo. Thi sila caan na nung peng na cun. Galati panga hlei kua 20 le khat a thurhnawmmi thil, aa dawh cah lomi thil, a tuahmi cu Pathian pennak cu an co bak la lo ti ko. Pathian pennak chung na co khawhnak dingah thianhhlimhnak na herh. A ṭha bak lo hi ka tuahmi cu na timi kha na kaltak bak hau ko. Thil kaltak hnuah pennak chungah luh ding. Korin kuat kha tangan paruk pakua pahra miṭhalo mi nih cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein kan hngalh. Kha miṭhalo na timi hna cu mizei khi dah kan si? Thil ṭhalo tuah tawnmi cu. Thil ṭhalo tuah lengmang mi na si ahcun pennak chungah na lut kho bak la lo. Co ding in nei bak la lo. Luke 13 28 29 hin nannih vial cu lengah nan um lai i Abraham le Isak, Jacob, profet vialte hna cu Pathian pennak chungah khan nan hmuh hna lai ti. Profet pawl hi zei ruang dah pennak chung hmuh awk an um? An ṭha tuk cu. An rak fel tuk cu. Profet pawl Abraham te Isak te pawl. Pathian an ṭihzah tuk cu, an nawl an ngai tuk cu. Nawlngeihnak an rak kal ruangah tuk pennak cabuai an ṭhut khawh cu. Pastor tampi, evangelist tampi, minsi tampi cabuai pakhat ah kan ei ṭi kho lo. Zei ruangah? He ka theih ko cu. Zeidah kan tuah awk? Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Luka ngan 16 16. Moses phungbia le profet ṭialmi ca hna cu Johan chan tiang caah khan an si. Cu ri cun Pathian pennak thawngṭha cu chim a si i a mikip cu heh ti an lut cang. A pennak chungah hi a lutmi an tam tuk cang cu, a naupi tuk cang miphun dang cu. Laimi pawl pennak thawngṭha hi heh aupi hna seh, heh ti a lut cang hna seh. Kan zuan hnawh dingmi kan herhmi hi kan thei lo. Mah hi zuan hnawh hna seh. Khar din hna so ong cang si kot ka kanmah lawng kha lut cang hna seh, mi kha i luhpi hna seh, kanmah lawng lut lo. Heh tiah mi kip cun lut cang. Mathai 16 19 vancung pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawlei cung in na hrenhmi cu vancung zong hrenh an si lai, vawlei cung nawnmi cu vancung zong an si lai ti tawh a kan pek cang. Zei bantuk tawh tawh man cun khi si S ai ṭhehmi mirang le pennak chungah khi kot kan tam tuk, tawh a tam tuk. Tangka rumnak, ngandamnak ti seh, holnak in fimnak, toidornak, mi ngaihthiamnak a tam tuk tuk. Cucu pek dih kan si. Jesuh nih vawlei a rak phut cang. Rak hmang law rak ong cang. Nangmah lawng luh si loin na kharmi hna pawl rak i luhpi hna. Pennak chung lut hna si heh tiah chim hna si. Korin kuat kha paruk pakua pahra miṭhalo mi cu Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang te kan hngalh. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Misual mi le siasal a biami, pa cung pa i duhmi, nu le nu sualmi, pa le pa sualmi, mi thil a chutmi, hak a kaumi, pennak cu an co lai lo ti ko. Mi inn hmun a chutmi, mi thlengmi hna, mi zeirel lomi hna, nu le va sualnak he zeirel lo a tuahmi hna, zu le kuak he ciahmi hna, Pathian pennak cu an co lai lo ti ko. Ka dawtmi ku le ka nau. Ya pennak hi a hmuh lawng maw kan hmuh la, co ve lo in. A theih lawng maw kan theih la, ting co ve lo in. Rak lut ve cang. Na kut ka kharmi kha rak ong law nangmah rak lut law na kharmi hna pawl rak ka luhpi cang hna. Cucu zeitin pennak thawngṭha a ummi hna he na kut ka rak on cang hna. Hmai kum crusade kum khat ah ve ka tuah ding na nei kha pennak thawngṭha a ummi rak au hna a cha ta. Pennak thawngṭha an rak luhpi ahcun aw pennak thawngṭha cu zeizong vialte a tlum dih. Dawtnak a karh la na Khrihfabu. Ngaihthiamnak a karh la. Thiang Thlarau rianṭuannak a karh la. Thiang Thlarau ṭhawnnak a um la. Luatnak an um la. Daihnak an um la. Glory to God, glory to God. Hmai kum ah nau dingmi hna minung ka rak thei hram cang Khrihfabu pawl. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pe. Amen, amen. Ka han peknak ka rak langhter ṭhan. Ka han donation pahnih ka rak langhter pakhatnak vawleicung kili in ka min sia van law citnak lak din ka hin ka bank account tangka rawn khawh si pahnihnak hi e transfer nak si i kanmah Canada ram chung ca ti lawng ah si. Ka hin ka email chinhillsong@gmail.com ka min hi ṭhap peng le hlawn chin ah hin ka han bawmh kho peng ka si ti kha thawng peknak te ka van in thanh. Ka zawn hi kan kal dingmi hi vancung pennak cu zei he dah ka tahchunh la ti tahchunhnak a si. Tahchunhnak kan he kan i fian khawhnak hnga ding ca ka hin Jesuh nih Bible 21 chungah chimmi tlangcung cawnpiaknak kan rak zoh hna lai. Matthai 33 11 pen vancung pennak biathli cu nannih cu pek nan si cang sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo ti. Pekmi kan um, pek lomi an um. Zei bantuk kha Jesuh na chim cangmi a biathli tahchunhnak fianternak kha. Cucaah nannih nih nannih cu pek nan si cang timi hna pawl he a zultu pawl Jesuh he rawl a ei ṭimi, Jesuh he a it ṭimi, Jesuh he rian a ṭuanmi ṭimi, Jesuh nih a auhmi hna pawl kha biathli cu annih cu zan rian ah khan pek hna. Anmah te lawng khan cu cu ka chimmi hi hi dawh a si phi si ti kha pek hna.